Musacha oyomo akagenda ase ebenki agasaba eroni etarengenge chimilioni 5 gatema gochi koigora ebiasara bia cyber na ebiasara bia hardware ebinto ebio ase emetienyi 5 nomo bikaera na kende tikeyo ebenki egachicha godai gento ki chibesa chiaye erigori ria enyomba ase amenyete kiagera tabwate sobo rigasuti rikagenda igoro omonyene na enyomba yoka na echirenti iga arenge gosabwa 800,000 echi na echibese erigo kagosabwa chiria aretete tichikoreti gento ki tichiyo oyi na omosacha bono ekero yaika ng'a ngobwatware ekero yaika ng'a ngosiekerwa are ekero yaika ng'a ebinto biaye bono nabio bitakeire bionigwe ekanyoru tabwati bore mokonya agorire bokonigwa naende oyo na omomura ng'ina anyorerete etaoni omenyete chinyomba otabwati kende bono riatagete akore ebiasara agore oboremo akore gento kieki amenye abanto ba ebenki bagacha ase bamenyete bagacha korora ninki kero bakanyora ekabati nero ereti nero na etibi nekorete ki nero lakini ekero bakobiaka esabu bikaba 100,000 yoka bikamotebi tibisaini erio omokungu naikaransete iga ensemo omokungu konya anywomire omorabere omosira okonakorera ng'aki bachandekire mosacha oyomo oywo bachete komaria bari bachete gotaiya ebenki akamotebi nabo nkogwakanera eteni onye kogokora egento ekemo gioka bwancheng'ire mokao bakarera sana gento eki nkeri egekong'u bari bakarachi korera ng'e bakamotiga gochiagwo bakamotebi bono twagotigire onache richibu oyo bagacha bagaikaransa na omong'ina oye bakarera amatuko 3 abanto bari bagasioka mokungu oria agatebi omosacha oria ase yaikire tindi gotigosibwe tiga omosacha oyo ang'ire agwakane chibesa naende nabo mokaye achiete igo. Get the point. Take a step forward.